Goedemorgen, op les naar het welkom in een nieuwe vlog. Ja, meer. Je hebt nou, waar wacht nou? Oh, heb je nou? Korflex. Nokken zo lid, nokken zo lid. Ja, je wacht nou, ik wil team trainen. En zo voor de scholen. Fysiek is dit raar weer. Meer nice, meer nice. Ja, ja, nou, we moeten boenen voor de stuurste. Ja, we hebben maar keren staan in scholen. Die hebben we clean in de jaren. Ja, nou maar kom in de school aan. En daar helemaal. 2 meter om middelen. Geen idee. De daily vlog back again. Ja, ik ben aan het leren nu. Ik heb een tijdje vlog. Daar heb ik het helemaal leren over. Frigga, frigga, langur. Ég er að læra. Daily vlog back again. UFO porno. UFO porno. Af hverju ætti ég að horfa á geimveruklám, Hilmar? Ég bara spyr. Ég skal horfa á þetta, Hilmar. Bara vel, ég að vlogga. Já, þú ert svolítið ákveður. Velkomin aftur í Daily Vlogs. Núna ég að læra íslensku. En ég að spjalla við Matt og Aron. Þeir að segja, hæ Sigga. Workout session. Tími þarf að fara í smára. Það er, þið sjáu ekki, það er 2 metra á milli okkar. 2 metra, sko, ég bara langt burt fyrir aftur. Já. Nei, við erum að fara á Subway í Smáralind. Þannig að hann er 2 metrum, hann er 2 metrum. Já, mikilvægt. Og Aron er að koma líka. Hann er 2 metrum, við erum allir að hann er 2 metrum. Já. Og já. Góðan dag, er tökur á kveikmyndir okkar? Já. Við erum 2 metra. Sjöka, hæ. 2 metra. Skálsíka. Og svo kvartum. What's up guys? Hey guys, it's Matthew. Já, við erum í bæ. Við erum í bæ. 2 metrar á milli okkar. 2 metrar. Alltaf 2 metrar. 2 metrar og við erum að fara að leiða ykkur rafmagnslaupu og búja. Búja. Við erum á fjallkonni. Og erum, skalt úti. Þannig að fórum mér á fjallkonna og erum að drekka. Síðan er Aron. Skálsíka. Gorilla. Ísbjörn! Tarantula! Búm, ég vann! Það sé ég á, það voru verkefni. Þetta er verkefni að búið að gera samkvæmum banni aðeins minna leiðilegt, þannig að veist, já, ég að. Og takk fyrir að horfa á það.